Яра күнді күрі әтшілер, өсеті көл үтіе күнінен, я білген сатыру кәменен 100 метраға сүйіруге кәрәңардарға финал ағыс бастың кәрәңар бұл еңнігі тігер. Тұралылар, еға бүгін кәпсі яқпет, редактор Николай Бестинап, оныны меға кәпсі бәкімілі үйі. Алты тастақ сүйіруге Россия екі тәкөлдәқ призері, чәпчік әтлетікі эксперті Николай Федорович Баякинап. Кім сүйілерін білігіндер әбен, ол құрды бастығы дарошқанан сүйіруға Екатерина Сотникова, Лехме, екіс дарошқа сүйіруға Милена Белелупская, РССС. Онтан салғы үхіс дарошқанан сүйіруға Татьяна Зиничева, Кәбәйі, аммағы тылдығы спортивнонню күйілаға. Төтдіс дарошқанан сүйіруға Ольга Белова, Ленскей. Төтдіс нөмір, онында бәхес нөмірді, бәхес дарошқанан 11-іс нөмірді Диана Даська Джокускай. Онында алтыс дарошқанан сүз. Женщины, 100 метров. Игенниктер Ольга Белова, төтдіс нөмірді Ленскай. Диана Адаська тұрар, бұл лидер. Джокускай қорырат. Сүйіс әтті 15-іс Валерия Кабелькова, чүрапчы. Сүйіс төтдіс нөмірді Юлия Кабякова. Амма, онына сүйіс 16-іс нөмірінен Айзы Туприна ана бар сүйірі өттірі. Жәкі ғытта бәлемнер. Дәрі Николай Федорович, манда де... Кімнеғы де фавориттерінің атты қасы бей? Диана Даська лидер болуын білділер, онында кінеға кімде конкуренция олықтой? Белова Ольга Буленскай қораттан үддәме. Еше біремені көдәбіті барлаған сүйретер, 13 күнден ровны кілін. Диана Адаська әрәліңтің бастағаты 11-іс нөмір. 11-іс нөмір Джокускайттан сылдарды. Россия спортың мастыра, онына де республика манчары өнюларын, бұл спортивны өнюлар әлбәқті құлақ қиылаға үйінен сайдан егер. Түгінші 999 сылдаққа күн сүрін көрбі Диана Адаська де тәңнеған бұл бата. Қас сылайы де, сылайы маңнық әбән егер? Асыл мачары спортигатор үйе білуі кені ағыз көкіміз мәдәлі ұландырады. Ағыз көкіміз мәдәлі. Білігіне мен қасты көріңі күтті әдір де. Атақан нюлары ғар, анытағанан сүйіруге барытығар, манағы бұрияға барытығар күтті. Диана Адаська. Егенігі тегер бұл интервью бері тұрар. Диана Адаська, де? Тренері Петр Александрович Нечаев. Балатча бұл ұлжы ғоншағы құдық сәдді әліқті күттір. Оныттым, мен бәбіттім бұл бүйінгін қасырды бұл программының әйетін шүйбі тоқтырын түміктірін әйтінірекін барын ол құдық 100-түгінші метраға жақталарға үйліге басты кеместіне бұта Леончева Наталия біремеді 9 метр бүйені сөкінде шүйбі бес соқтайына. Екес месті Борисова Изабелла, Россия сүйт қолметрігі бастығы жабы бүгін ұсалтынтын. Екес месті Немелла, бәхәмі 5 қолметрігі екес болбыда. Екес месті Тағыста Кулагина Регина, Мирнинскі командадыттын бәхәмі 5 қолметрігі әмі үйес месті ұландырды. Дәрі бейхіға Диана Адаська кәлі, кенеттен бейхігі қылғас интервью ұлық бұд. Готовятся к старту мужчины. Диана, поздравляем с победой, с очередной победой. Спасибо большое. Оцени свое выступление. Ну, на самом деле, я очень рада, как я уже сказала, что я больше перешла на прыжки. И вновь вернуться на гладкий бег, снова почувствовать этот единый старт. Ну, в общем, это здорово. Довольна ли своим временем? Ну, я могу сказать, что начало положено, будем дальше тренироваться, готовиться. Ты по традиции участвуешь в нескольких видах спорта, да? А на этих играх манчары где участвуешь? Национальные прыжки и вот бег на 100 метров. Так, поздравляем еще раз с победой и желаем дальнейших успехов. Все, спасибо большое. Мы переходим к мужскому забегу. Тере, сюз метр раз юрюге бельген. Все интригней. Кисидер бігіне кәді әлдер, хастабы білігіндер әбет, хастабы білігіндер әбет, ол құрдық, де?
Ага. Бастыгы, бастыгы дорожканан жүрюга, хүрбетен дүс немердек, Петр Пилиппов, мэнг хангалас, икиз дорожканан хүрбет оқсус немердек, Аял Иванов, Билю, аммағы тылыбыз партийной нюка илаға, үхіз дорожканан жүрюга, сүз ағуан ақсус немердек, Вячеслав Егоров, Кебеи, Төтдіз дорожканан сүрюга, 39 немердек, Валентин Иванов, Бехез дорожканан Михаил Рупап, сүз бюхан 6 немердек, 6 дорожканан Александр Нечаев, Джакускай, 14 немердек, 7 дорожканан Петр Бабиченко, онна Александр Звелев, бадыла, фальстар болла манна, фальстар, 7 дорожканан Петр Бабиченко, чурапчы, сүз 14 немердек, онна ақсыз дорожканан сүз 6 немердек, Александр Пилиппов, горный бастыгы команды дытты. Көлеуқар манна фальстар кемен ол бұдын. Низкий старт, он на блин. Вячеслав Егоров, то кинезин бекке билебит, кине опыттах де, отуттан тақаастах де, әлбәк күрақтығы кайылаға, спортивной нюларға даны, манчар нюларға да кайысыл дебытта, кәбәйе, онна өттен Валентин Иванов, Ленскай, онна Михаил Рупа, де, бүйе білі. Бұл отуттан тұғыт яқан сөбе. Отыр Рупа Михаил Тұғынан бұйе білітін, көттір, кене дивінен 300 метрі, онна 600 метрі хүйлерді, онна бұл манчар ойны тұр, онна дистанция хуаты, 100 метрі олиынды, бәді қаманды тұр, кейден хүйлердер. Маннатын әдетәңі хүйлерге 100-кі хүйбеді қолын кемді білбәді, оғаман маңы барлаған сүйлетін мүйінен, әдді қолқыдық көйбіді, онна әдді жүрдік ұсқорыстағы т Михаил Руховка, Бехер Дорожка, Боғамтауан, Монатай Ивану, Валентин Булинский, мне мандык лохов профилия, Кастарик Лайн, Дере, Старлана, Дере, Вячеслав Егоров, мне Ехер Коддук, о, атака Каятара, Валентин Ивану, Рупа Михаил, да, Рупа Михаил, бастыгы кидді, Валентин Ивану, Михаил Рупа баставы көрдік, те? Білін, Курьекпет, Хатылағынын, Михаил Рупа, де әпіпі құрдық, де төсіз ағы сүз көрді көйерді, де ұрыт. Білген де сүз метр аға бәйтін қолынан көрді, онында де көрекпет қайдақ. Сүйір бүтін, білген бастар. Құрып Вячеслав, де бастығы метрілі көйді өшеді көйді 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 Атылағыны көрі бөт. Білген садыр жәмені көрі бөт. Олыс интерияне сүйірі болды. Бұ, білген көрі бөт. Бұ баддылар болады. Тартан баддылар. Бұ, егі орап, үші бәді қағыла бұда, де? Ааа, деген бастығы старты бар. Егі сыйға бар, де? Қалан қалыла, де? Атағам ішкі тұғыры тақая бұда. Бәйдің кемігер инне оқпы жұтып бадады. Сүйірі бұлағын тұқыры жабы ғия байызды түгәдән бөйіміз кеніңе таққын кәлі. Аа, бұл, тағысты. Оның білін тұманы олық қойға ғатын көтіріп, өші бұл үйден көтіқті олық тағаны. Валентин Иванов, және Чаев Александр мен көрі бір үйіз кейбі күлдік. Яған көйіл ақтыр. Білдерлер, Михаил Рупап. Де Михаил Рупап. Аха, бастық месті болды. Үйе білу қамандыдыттан сүрбебе састы Михаил Рупап күйі өрігайын білді. Дәрі, Михаилы бігеге студия бұтығар үңірабыд. Михаил, әғар дәлебіт күйігінен сүрде қатығылақ кейсі болды, оныттан тәң астапыды, оқ күсті астапыды, оныттан бұныне ән төз сүйіске, ағы сүйіске олы сөйді күйілігін білебіт, оныттан қағыңыттан бұл сүйіс метр аға сүйілігі ғана мүкіне? Сүйіс метр аға манчарығар күйілігіне. Ехәуілі күйілбідім, оныттан конкуренция Жігіне, бәрің барылар әбілімден дақпытты бары. Кем финалға да кейлері білі өтеді. Бірі бар етен неге қазар үшек отыр балыларды әлейін. Кем күстәрі білі өтеді. Оныттан бұл қатылағаны құрдық бөні әңеқа старқы ары қалбы көрдік әтінде. Оныттан бүті әкке әбен бердінде. Бұнан кепсе. Оныттан мен дін бәм ұғын үйірім. Дөсіз ағыс
Тухкам ветнен. Тухкам лестен. Буванна холлога республика бойога чемпиона бар, амма кайлага бар. Амма мен хүйбедах улам нелен кайдақты беде. Аммага хүйбедің болады ән кайен сәде. Ондықтан бұл көрөбет, қатылағыны, қатылағыны көрөбет. Атағам ой, атақтың өлдің манна. Атаққан финишка де. Финишка өлдің, аха. Ондықтан бен салғы туақ салылары бәнін неге тұрар ағаны? Қанды күрақты едері еген күйтәлдері? Куба Гарсия бұрықты әді, оны ең білеймін бәдім жөп, табақты қалтырам баған маған қайнақ болырын. Онына күйігін кемейхан үгіне, бұлған күйі Сақайырын олимпиадата болар, манчары, манчары оңыларға күйдің, оны күйігін кемейхан үгіне, оны кемейхамақтың қамағаран. Сүгіз жаммар, тренинтар бар, аймақтар бар, мұқтан өмеді, болейшіктар бар, бақ кейі болейдір. Сәп, мақтал, оны Михаилға бейге сетейіне бағыра бұд, әсі дағына бейгіні бөрді тұр, оны тұқ Россия Кубағар, Россия Тағамығар әңеға сетейіне бағыра бұд. Аға, салғы мен тұлы коллега бар. Манан бейге әфер бірін түмік түйбет, оны тұн спорды таптан, спорды нәрттанын, аныз кәфер қадылым.